हेलो किड्स, इस वीडियो में हम सीखेंगे 2D शेप्स। ये है 2D शेप्स। पहले जान लेते हैं कलर्स नेम। ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, येलो कलर, ग्रीन कलर, रेड कलर, पिंक कलर, ब्राउन कलर, पर्पल कलर। ये है हार्ट, हार्ट। ये है स्क्वायर, स्क्वायर। ये है स्टार, स्टार। ये है ट्रायंगल, ट्रायंगल। यह है सर्कल, सर्कल। यह है ट्रेपीजॉइड, ट्रेपीजॉइड। रेड कलर, रेड कलर। Orange color, orange color. Yellow color, yellow color. Green color, green color. Blue color, blue color. Pink color, pink color. Red color, heart, red color, heart. Orange color, square, orange color, square. Yellow color, star, yellow color, star. Green color, triangle, green color, triangle. Blue color, circle, blue color, circle. Pink color, trapezoid, pink color, trapezoid. Heart, square, star, triangle, circle, trapezoid.